see on siuke huvitav lugu, et selle töö pealkiri oli kunagi sel ajal nahktool. Ja nahktooliks ta jäigi, ehk siis Leather Chair of Malfunction on selle loo nimi. Ja eks ta mingit siukest seisakud kannab, aga ega lugu ise ei seisa mitte. Aga see on täiesti normaalne. Ja normaalne on see, et kõik süüdistavad laval teisi ja mina võin öelda, et ma ei ole millestki nüüd. Let's go! Leather Chair of Malfunction. Don't come closer, feel a demon in me. Don't come.